Long live, long live. Illegal immigrant, go back. Go back, go back. Illegal immigrant, go back. Go back, go back. Bangladeshi, go back. Go back, go back. Bangladeshi, go back. Go back, go back. Illegal immigrants, go back. Go back, go back. Illegal immigrants, go back. Go back, go back. Bangladeshi, go back. Go back, go back. Rohingya, go back. Go back, go back. Bangladeshi, go back. Go back, go back. Bangladeshi, go back. Go back, go back. Bangladeshi, go back. Go back, go back. TSR long live. Long live, long live. TSR long live. Long live. TSR long live. Long live, long live. TSR long live. Long live, long live. Tripura haste state government chini Bangladeshi no jate jate ma romnai. Tripura state government Bangladeshi no jate jate ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Hai khe choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba kotor cholinai. Belai kha thwima kok, chwng tini Rajakhor Agulini tini VIP road o chwng asugwi oro movement khaina nangkha. Chwng saimano chini Tripura hao illegal immigrant issue belai khe kotor issue wngwi tongo. Hasteni chini Bharat ha kotorni joto jagano illegal immigrant issue no twiwi ah jagani government rok step nai tongo baksa baksa state o. Phiya ba chini Tripura ni khetro o hwnkhe chini state government tabuk bo kunu step nama chwng nukya kho. Je jagao Assam hai jagao illegal immigrant no identify khlaiwi bongno deport khai tongmani chwng nugwi tongo. Bong abo haino chini Tripura hao bo chini government no chwng omono kaisa tini o shooting strike khaikha chwng. Bongno message rwna muchungo, government appeal khaina muchungo, Tripura hani illegal immigrant je tongnai rokno, dati dati khe bongni hao bongno identify khaiwi bongno kiphil rwna wngthun. Chini tinini o movement sara North East wngwi tongo, NESO bai tini saklaijak sitting strike 3 ghonta ni bagwi. Hwnkhe Tripura hao bo chwng TSF North East ni part, NESO bai chwng gwdaljak. Abagwi chwng Tripura hao bo tinini o movement chwng Aguli hai capital o tini o movement chengjagwi tongo illegal immigrant rokno o hani nokhorna bagwi. Tei government thani chwng omono message, request khaio je government jate omono dati dati khe step nana wngthun. Tamni hwnkhe illegal immigrant ni kunu porichoi kwrwi, illegal immigrant ni kunu jat, kunu dhormo, kunu religion kwrwi. So chwng illegal immigrant is illegal immigrant. So chwng naio illegal immigrant rokno kunu jat dhormo hwn naiyawi. Borok illegal immigrant, illegal immigrant no borokno amtwi hai khe naino. O hani bongno bongni hao kiphil rohorna wngthun, joto bongno chini o Tripura ni, India ni bongno hor rohorna wngthun, tei chini India ni shanti shrinkhola no jotono maintain khe narwkna wngthun hinwi chwng kha khlai. Bwswk jora romwi nangmo tini oro strike rinai? Chini tini o strike 3 ghonta bai saklaijak, 11ta ni simi chwng 1ta jora tongmaya o jaga o. Hwnkhe o strike ni bisingtwi chini kwbangma nangmani je movement, chini je demand, chwng government no tini o jaga tei kwcharnai. Tei chini central leader rok phai tongo, chwng CM ni oro bo kaisa deputation, kaisa memorandum tini yapharnai o illegal immigrant issue no. Nini sinimung? Ani mung Monish Debbarma, Agartala Town Committee ni president. Oro Tripura hasteo kwbangma illegal migrant phaijak tei chini North East, je North East romwi pura NESO ni, NESO bai kwrwngjak TSF o jagao chwng kwrwnglaiwi o movement no khai tongo. TSF, Tripura স্টুডেন্ট ফেডারেশন, আমরা আজকে নর্থ ইস্ট নেসোর পক্ষ থেকে আমাদের entire north ইস্টের মধ্যে আমরা আজকে illegal immigrant issue নিয়ে আমরা সিটিং স্ট্রাইক করছি। আমরা আমাদের আগরতলা শহরে আমরা নেসোর পার্ট টিএসএফ, তো আমরা আজকে এই স্ট্রাইকটা আমরা এখানে সিটিং স্ট্রাইক আমরা পালন করছি। আমাদের একটাই বিষয়, দাবি একটাই, ইলিগেল ইমাইগ্রেন্ট ইস্যুটা নিয়ে আমাদের সরকারকে আমরা একটা মেসেজ দিতে চাই, কারণ ইলিগেল ইমাইগ্রেন্টসের কোনো পরিচয় নেই। Illegal immigrants is illegal immigrants. Illegal ইমাইগ্রেন্টসের কোনো জাত, কোনো ধর্ম, কোনো কিছু নেই। তো ইলিগেল ইমাইগ্রেন্টসের জন্য আমরা আজকে এখানে আমরা আন্দোলন করছি। অতি সত্বর ত্রিপুরা রাজ্য থেকে হোক, সারা ইন্ডিয়া থেকে হোক এবং নর্থ ইস্টের থেকে ইলিগেল ইমাইগ্রেন্টকে আইডেন্টিফাই করে ওদেরকে ওদের দেশে ফিরিয়ে দেওয়া এবং আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের এবং ভারতের শান্তিপূর্ণকে আমরা বজায় রাখার জন্য আমাদের আজকের এই আন্দোলন। এটা কি, এই কর্মসূচিটা? আন্দোলনটা, এই কর্মসূচিটা আমাদের পুরো নর্থ ইস্টে চলছে, আমাদের সাতটা নর্থ ইস্টে চলছে। আমরা নেসোর যেহেতু পার্ট, নেসোতে যারা যারা নেসোর পার্ট যারা রয়েছে, ওরা আজকে এই কর্মসূচিটা পালন করছে। আমাদের আজকে এই কর্মসূচিটা 3 ঘন্টা থাকবে। আমরা 11টা থেকে 1টা অবধি আমাদের এই কর্মসূচিটা ঘোষণা করা হয়েছে। পরবর্তী সময় যদি দাবিগুলো যদি না মানা হয়, আপনাদের কি স্টেপ নেওয়া হবে? দেখুন, দাবি যদি না মানা হয় কোনো, আমাদেরকে আন্দোলনই করে যেতে হবে। আন্দোলনেই আমরা বিশ্বাস যে আন্দোলনের পক্ষ থেকে, আন্দোলনের মাধ্যমেই আমরা আমাদের দাবিকে আমরা আদায় করতে পারব। আন্দোলনের মাধ্যমে সরকারের সাথে আমরা নেগোশিয়েট করব। গভর্নমেন্ট যদি আমাদেরকে ডাক দেয়, আমাদের লিডার্সরা যাবে, গভর্নমেন্টের সাথে নেগোশিয়েট করবে। তো আমরা আশা রাখি আমাদের এই আন্দোলন, এই পিসফুল মুভমেন্ট, এই পিসফুল মুভমেন্ট থেকে আমরা এটাই মেসেজ দিতে চাই সরকারকে, illegal immigrant issue নিয়ে যাতে সরকারও সচেতন হয় এবং স্টেপ যাতে নেওয়া হয়। সরকার তো ইতিমধ্যে যারা